Masih pun open dah. Goli wajib tiga. Asaka. Kata ini guys. Guys. Engkau yang paling borneo. Hi guys. Welcome to my channel Dear Life of Rashmita. Yani నేను అజ్జిల్లడి బైదే ఇంకొల్ మాత సేరిదిత్తే బీసీ రోడ్ పోందలే బలిపోయి పలెపో ನಮ್ಮ ಫ್ಯಾಮಿಲಿ ಫಸ್ಟ್ ಆರ್ಡರ್ ತುಲೆ ಯಾನ್ ಈ ಮರ್ಲಿದೆ ಹೇಳ್ದೆ ಆಲ್ ದಿ ಬೆಸ್ಟ್ ದಿಶಾ ಸ್ಟಾರ್ಟ್ ಲಾಗದ ಬುದರ್ ವ್ಲಾಗ್ ದ ಬುದರ್ ಮರ್ಲಿದಿ ಮರ್ಲಿ ದಿಶಾ guys 5 ಲಕ್ಷದ ನಾಯಿ मी चिचरातला 2 ಲಕ್ಷದಲ್ಲಿ masih pun open 5 ಲಕ್ಷದ ya pone pa धाय दिस धाय lawa हाँ गाइस गाइस परले गाइस ने तिनीहरु गोली बजिज्जी चटम गोली बजिज्जी के असका kata ini guys tule imbe gobud katte bantini de gobi katte antini inch border chin very good Nah, enak. Yang pasar ya. Guru, yang pasar awat tundu ko. Bu Niki. Lock up banandu. Etu malla manas da emane. iPhone marve. Etu ndekku? En pasara? Kabar. Bunu desa guard. Ah. Iru desa front guard. Engkau yang paling borneo. Kami aja. Okay, bagus. Mana log dah itu mah dia lah. ಜಿಲ್ಲಡೆ ಸಂಕ್ರಾಂತಿ ಪೂಜೆ ಇಟ್ಕೊಂಡು ಸಂಕ್ರಾಂತಿ ಪೂಜೆ ಆಯ್ಬೊಕ್ಕ ಯಾನ್ ದಿಶಾನ್ ಚಿಕ್ಕಿ ಮಾತ ಅನ್ನಪೂರ್ಣೇಶ್ವರಿ ಟೆಂಪಲ್ಗೆ ಪೋಯ ಅವಳು ಪಪ್ಪ ಅಮ್ಮನ ಕಲ್ನ ಬೊಕ್ಕ ಎನ್ನ ಮೆಗ್ದಿ ಖುಷಿನ ಇರುಮುಡಿ ಕಟ್ಟರಿತ್ತಂಡು Daripada
ಹಾಯ್ ಗಾಯ್ಸ್ ಕೋಡೆ ಇಂಕ್ ಬ್ಲಾಗ್ ಎಂಡ್ ಮನ್ಪರೆ ನೆನಪಿತ್ತಿಜಿ ಸೊ ಯಾ ನಿನಿ ಮಂತಂದುಲ್ಲೆ ನಿಕ್ಲಿಗೆ ಈ ವಿಡಿಯೋ ಇಷ್ಟ ಆದಿತ್ತಂಡ ಲೈಕ್ ಮನ್ಪ್ಲೆ ಶೇರ್ ಮನ್ಪ್ಲೆ ಸಬ್ಸ್ಕ್ರೈಬ್ ಮನ್ಪ್ಲೆ ನೆಕ್ಸ್ಟ್ ವಿಡಿಯೋ ತಿಕ್ಕಗ ಬಾಯ್.